Ini lah memori lah panuh. Tengah pasang lah. Ini video lah. Wih, kakak hari. Halo, Gajah, lagi makan, Akia? Bakuah, tingga makan sate lah. Bakuah deh. Jadi istilah. Foto berdua dengan papa mama. Ah, iko urang sujud antaro tu, tahiyatul ni ya. Koi, dari siko nampak ni ya, jauah dalam tu. Oh, jauah dalam. Oke. Tu yang putiah tu ah. Oh, iyo, mah. Yang tahiyatul kan? Oh, iyo. Untuk urang pakai talatuang kan tu? Ya, tu tahiyat. Duduk tahiyat. Ya, oh, ndak bisa ke situ, Bang, tu? Akhir. Larangan situ deh. Nyubarang. Larangan situ. Oh, larangan di situ. Oh. Ya, nak caliak ni ka siko, ha. Ko, ha, warna-warni siko. Oh, gitu ya, larangan. Ndak buliah masuak situ dah, ah. Sampai ibadah. Deh, di rumah ado tangsis, nah. Oh, gitu ya. Ndak ado yang mancubo ka situ, Bang? Lai. Lai. Ah, ko ni ya, siko ni ya. Iya. Perempuan, nak. Iya, perempuan. Ah. Masya Allah. Kak, foto dari jauh memang, Kak, itu banyak. Apa foto mama tadi? Iya. Ni, siko foto ni ya, siko. Siko foto. Siko. Tu salah ambiaknyo, Dek, di siko ambiak ka situ, Dek, nampak rancak, Dek. Ado dari siko, di siko sajo tagak. Situ tu ambiak ka situ, Dek. Jangan dulu bafoto. Biarlah capek-capek dulu kini dah. Tu, dua, tiga. Dulu lah, lu goyang, goyang. Ah, ni siko ni ah. Tu. Wah, tiga dah. Nak ayo naiak kini. Ni bisa naiak no. Ndak payah lagi naiak situ tu. Ko ni ah, ya, naiak ni ka situ ah. Caliak dah, wah, kalau talok naiak ka situ, saketek gagal. Iya, iya, kalau naiak dari siko, saya lantuah siko, pa. Bisa naiak, ndak payah lagi naiak tu. Ndak payah lagi naiak. Ah, foto ndak dah.